Sirkunstansia, no ma covid, prome ku covid, sirkunstansianan di bida no bo pèrdè trabou, pareha pèrdè trabou, via di ònderstan so, bon, komo no ta tin oumento di ònderstan ni pisho e bes. Ta basta tempu kaba nos ta pará riba e nivel ei tambe ta algu nos ta bezig ku wak den koalishon pa wak ku por subi el ku algu. So kos di bida subi to e salarionan meke ta pará abou. Hasta e minimo loon wak nos por subi el. Mester hasi algu na nan anke bo por subi ku mashá pasobra kos tur diru pero bo tin ku hasi algu pasobra kere mi e sirkunstansia ta pone ku bo por bo tin ku sòru pa bo kome. E muchanan tin bai skol, kuminda, gastunan e ta e ta e ta hopi altu. Anto den mes rosé tambe bo tin ku bin ku un programa di konsientisashon pa bisa e pueblo di Kòrsou tambe kon nan ta hasi uso di awa i koriente. Pasobra di Agualerta mes nos haña hopi reklamo ku ora nan kaba di rekonektá e awa, despues un siman pa dos siman e nan tin resibo di haltu. Anto ora bo hasi kòntròl nan ta laga kranchi abrí, baño ta lèk, nan ta hasi kabei konstant, laba outo. Kimen tin un par di kos tambe ku nos mester kuminsá ku un programa di konsientisashon via di SOA i Agualerta pa konsientisá nos hendenan tambe sikiera den un programa di televishon òf na radio, Facebook, kon tin ku atendé ku e parti aki tambe pa evitá ku bo awa ta subi. Den 2009 sigur sigur ku tin e parti ku tabata tin awa ku a pèrdè, anto bo tin e parti tambe ku ta kasnan ilegal ku ta den asuntu di kasi un 2000 pa 3000 tambe ku no tin ku yende ku awa.